Arnaut aylesi Komrat kasabasından halizdän metinni kazanêr, çünkü ikinci yıl sıravarda katılêrlar halklararası uurunda portret yarışmasına, angısı adanêr anaya hem uşaklara, angıları millet giimnerini taşıyêrlar hem kullanêrlar. Bu halizdän bir gözäl bir örnek, ne kadar yaradıcılık uurunda aylä var nicä sevsin kendi halkının tradiţiyalarını, adetlerini, saysın onnarı hem dä yaşatsın büünkü gündä. Var nicä sölemää, ani Mariya hem dä İvan Arnaut aylesi, onnar aktiv hem millet uurunda gagauzların yortuların pay alannarı, Gagauziya radio-televizion kompaniyasının programmalarında da çok aktiv pay alêrlar. Onnarı da sıralarda siz dä görersiniz. Bu aylä, angısının halizdän dä evindä yaşêêr gagauzluk. Büük başı gördük, ne bu evdä bulunêr, ne soy imeklär gagauzlar sevärmişlär, büünkü gündä dä yaşadılêr bu ayledä. Bunnarı hepsini programmaların sıralarında oldu kolayınız göräsiniz. Şindi Mariya Vasilyevna Arnaut bizimnän birliktä bu sabaa vakıdında lafedecez biz bu taramaklar için, angıları geçtilär halklararası uurunda portret konkursunda. Mariya Vasilyevna, sabaa hayır olsun. Sabaa hayır olsun. Hoş geldiniz. Çok saa olun, ani teklif ettiniz. Bu sabaayı da çekedecez sizinnän. Masamızda şindi portretlär hem dä diplomnar, bir dä gözäl çiçek. Bu bütün havezi kurêr bizä sabaa vakıdında bizim musaafirimiz. Çünkü herzaman da dolu kucaklan gelersiniz studiyamıza. Var ne için lafetmää hem dä mutlaka lääzım annatmaa. Bu yarışmak, angısı geçirilener ikinci yıl sıravardı sizä deyni, çünkü ikinci yıl katılêrsınız, ana hem uşaklar millet giimnerinnän. Bu yarışmak için annadasaydık, geçän yıl hem dä bu yıl nasıl geçti sizä deyni? Geçän yıl ilk kerä bän Feysbukta buldum ölä bir teklif, kim isteer pay alsın bu halklararası yarışmasında, koymaa kendi fotolarını, da bu yarışma adını taşıyêr "Ana hem dä uşaklar millet rubasınnan". Da bän ölä geçirdim akıldan, ne fotolar var bendä. Da ilktän gelinä danıştım. Kendim internettä pek, gençlär taa çok bilerlär, nicä onlayn girmää. Bu portretleri vardı nicä koymaa onlayn. Da kendin gitmeersin, deyecez, o yarışmaya. Zerä taa kolay şindi bu işlär olêr, zerä ancak onlayn katılasın da bekleyäsin çıkışları. Çıkışları. Büünkü gündä kam ölä dä geçirilenerlär, çünkü halklararası uurunda çaarmasınnar deyni hepsi pay alannarı onlayn, 20-nci yıldan nicä yollandı, büünkü gündä ölä dä gider, siz dä bunu kullanêrsınız, islää yapêrsınız. Danıştım gelinä, da o girdi o sayta da koydu bir portret, angısını ayırdık biz, taa dolu, deyecez, olsun orada hem torunnar, hem ana, hem dädu, babu, biz adamnan katıldık, giindik rubalarımızı, svatyam da gelinin mamusu Praskovya Petrovna Bratunova, onu da teklif ettik, o da kayıl oldu, pek sevindi, ani onu da çaardık da, ani olsun bir aylä portreti. Aylä portreti da görsün insan da. Bu foto yarışması gider UNESCO egidasında da toplêêrlar o portretleri herbir millettän da yapêrlar bir katalog, da olsun, kullansınnar da göstersinnär bütün dünneyä, nicä, ne soy millet rubaları var bu dünnedä. Da biz dä sevineriz, ani biz dä katıldık. Da bıldır vardı 2000 pay alıcısı, 70 kişi çıktı, taradı. Tarayıcı. Tarayıcı bu yarışmada. Da açan gördük, ani siz dä onnarın sırasında. Gelin adı da orada. Sevindik pek. Sora bu yıl, açan çeketti genä bu, nesä, yarışma, bendä vardı taa bir gözäl foto. Da koydum bän dä. Siz söleersiniz portret, biz gösterelim dä, angısı geçän yıl. Bu geçän yıl. bu portret hem bu diplom. Bu yıl te benim diplomum, altıncı halklararası foto yarışması ana hem uşaklar millet rubasınnan, hem bizim fotomuz, angısınnan biz genä kazandık bu diplomu. Genä vardı 4000 foto. Da pak 50 foto çıktı, kazandı bölä diplom. Da bizim fotomuzu da ayırdılar. Biz dä çok sevindim, ani iki yıl sıra vardı. Bu fotolarlan biz çıktık halklar arasına da kaldı orada katalogta var bizim dä portretlerimiz. Nicä bulunêr, nesoy rubalarlan giiyimli gagauzlar. Da onnar kendi uurunda yapêrlar türlü sergilär, yapêrlar kataloglar, da bu portretlär orada olaceklar. Bu portretlär pek käämil oldular. Zerä bizi çıkardı portretä. Gagauziyaya geler bir Şveytsariyadan bir fotograf, Nikolas Rigetti. Da bana 23-üncü yılda açtı telefon turizma merkezindän Vera Garçu, da deer, geldi bir fotograf, pek isteer çıkarmaa aylä, nicä hazırlanêr Kasım yortusuna. Bän dä düşündüm ölä, deerim, hadi ölä olsun. Hazırlandık, düzündük, imää yaptık. Da geldi o Nikolas da çıkardı bizi portretä. No bölä portretlär pek, pek üüsek kaliteli. Kaliteli. Sora mı... Afedersiniz. O portretlär bizdä var. Siz onnarı paylaşêrsınız bizimnän dä. Biz onnarı mutlaka lääzım gösterelim dä görelim, ne kadar şıralı hem dä gözäl portretlär oldular. Kasım yortusuna adalı portretlär. Ölä mi? Hadi bakalım. Te biz hazırladıydık, hazırladım bir çeşit türlü meyvalarlan, nicä güzün bereket toplanılêr, bereket toplanılêr. Gelin vnuçkamnan, Maşaylan. Karina, angısı geçän yıl tarayıcı çıktıydı, ölä mi? Da, da, da. Te biz masa başında, dädu vnuçkasınnan. Ne gözäl, açan unuklar dädularınnan, babularınnan. Ekmeklän, türlü imeklärlän, gözäl, kilim gözäl, nestä, rubalar şıralı. Bän pek beendim, nicä o bizi çıkardı. O biraz biz kendimiz istedik, nicä konmaa, biraz o kendini. Te benim svatyam Praskovya Petrovna Bratunova kızınnan hem vnuçkasınnan. Kalacek islää bir anmak portreti. Da biz. Öbür vnuçkam taa küçüktü da pek uyduramadık onu çıkarmaa o yılın. Te bizim adam toplêêr meyva. Aulumuzdan. Aulda, fidandan. Te biz burada svatayım, iki svatya. Zengin ayleniz var. Şükür Allaha, ani gözäl bölä portretlär dä olmuşlar. Masa başında oturêrız. Gagauz musaafircilii. Te bu portret bıldır kazandı beşinci halklararası foto yaraşmakta. Bu biz bilä oturêrız sofrada. Bu da sizin büük başınız. Da. Gagauzların büük başı. Ölä. Portretlär halizdän dä göstererlär gagauz kulturasını, bu yortunun kokusu hem dä dadı burada bulunêr, Verayı da göreriz masa başında. Da, Vera da bizimnändä. Mariya Vasilyevna, siz diil sade kendinizä rubalar hazırlayasınız hem dä onnarı taşıyasınız. Siz bütün aylenizi dä o kadar meraklandırdınız hem dä çektiniz, bu milletlik dadını verdiniz gelinciinizä dä, svatyanıza da, unukalarınıza da, ani onnar da havezlän katılêrlar bu işlerä, nereyi siz onnarı teklif edersiniz. Çünkü iniţiator hep kadar sizsiniz, biz bunu bileriz, bu saklılık diil. Onnar da havezlän katılêrlar. Nasıl yapabildiniz bunu? Çünkü küçüklär şindi o kadar da pek çekilmeerlär bölä işlerä. Ölä oldu, ani benim svatyam da o işledi uşak başçasında, uşaklarlan vardı işi. Hem onun vardı rubalar, kendi millet rubaları. O vakıtlar, açan o taa işlärdi, onnar yapardılar türlü derneklär, çıkardılar kultura evindä dä. Onda vardı o rubalar. Da korudu onnarı. Bän korudu onnarı. A vnuçkalarımnan da, bän tutarım aklımda, Maşa bir 3 yaşındaydı, başladı lafetmää. Eni yılda gidecek babusuna, deyecez, Eni yıl yortularınnan kutlamaa babusunu baş günü. Bän dikteydim ona bir fıstıçık hem bir dä fıtıçık. Bir dä batista baaladı, da var daje video, nicä o annadêr Kolada türküsünü mü, sölämeyecäm toçno, hep te bu Eni yıl yortularınnan. Da te o zamandan çekettik biz. Da sora biraz büüdü, diktirdik ruba. Da o uje sınaşıktı bu rubalara. Ani te Eni yıl yortularında o gelärdi bizä, gidärdi babusuna baş günä, orada kutlardı, götürärdilär nunasına onu. Da o sınaştı ölä. Millet rubalarına küçüktän. Küçüktän dä. Büün dä bakêrım, havezlän giidirer, siz dä yıl-yıldan eniledersiniz bu rubaları. Neredä kendinizä, kocanıza, orada da unukalarınıza. Savaşêrım, ani nicä dä olmasa, raz kaptık bu uuru, lääzım tutunmaa, zerä biz gagauz, lääzım kendimizi göstermää, nicä biz bulunêrız millet rubalarınnan. Zerä bän vardır laf oldu da, te, siirederim moldovannarı, onnar bir düün yapêrlar, deyecez, giinerlär hepsi millet rubaları, ölä yapêrlar, teklif açan vererlär musaafirlerinä, yazêrlar orada, ani te olacek pek islää, siz olasınız millet rubaları. Bizdä gagauzlarda taa etişmedilär bu uura. Bän sanêrım, ani o olmayacek prosto, ani deyecez, olsun bir düündä toplansın insan, da olsun millet rubaylan giiyimni. Gözäl durêr, zerä rubalarımız, şindi dooruldu biraz yaşamak, da var nicä gözäl ruba diktirmää da göstermää. Sizä deyni nesoy maana bunda var, taşımaa gagauzkaların millet giiyimnerini? Nicä dä olmasa, yaşamak gider ileri, ama isteersin dönmää geeri dä bakmaa, nicä ileriydi. Bän tutêrım aklımda, bän etiştirdim babuları, däduları, nicä onnar hazırlanardılar, nicä düzünärdilär. Kaynanamı, deyecez, kaynatama bir flanä dikärdi, kendinä bir fistan dikärdi. Onnar hepsi nicä ileri geçärdi. Bän tutêrım aklımda, bän şindi çekedeyim, bän, deyecez, o kadarlık toplayacam bir adam flanesi dä, iki cöbü olsun, kapansın cöplär, kopçaları olsun. Bän onnarı etiştirdim, zerä açan evlendim, kaynanam kendi dikärdi. Nicä aklı erärdi, ama kaynatama da, kendisinä dä fistan kendi dikärdi. Oradan mı bu sevgi çekiler? Sevgi çekiler o taa ilerdän, zerä ölä ileri açan siiredärdik televizorda bir moldovan oyunu, millet rubaylan giiyimni dä ölä düşünärdim. Düşünärdim ölä, ani var bir haves giineyim bän dä millet rubası. O kadar ki gagauzlar o zaman çıkmadılar televizora, yoktu. Sora açan başladı bu gagauzları taa çok çıkarmaa üzä, göstermää onnarın kulturasını, hepsini. Geldi vakıt ona da, zerä uşaklar üürendilär başka devlettä. Da orada olduydu çocuumda bir, ölä bir, te nicä bizdä şarap örtüsü, orada halklar arası bir, ölä bir, diil yaraşma, ama bir sergi gibi. Da lääzımdı oraya gitmää, göstermää bizim imekleri, göstermää bizim rubalarımızı. Da te o zamandan bän çekettim, o где-то 2016-cı yılda. Bän gittim oraya noyabrın bitkisindä, ama noyabrın çeketmesindä bizdä şarap örtüsü. Da düşündüm o zaman kendi kendimä, acaba deyneyim bän çıkayım şarap örtüsünä. Zerä vardı suvenirlär tükanda satardım. Ama giinecäm o rubaları da bakayım, nicä bän kendimi duyacam o rubalarını. Zerä gitmää, deyecez, yabancılıa, hep lääzım sän praktika где-то, neredäsä praktika geçäsin da taa umutlu duyasın kendini. Aha, o duyguları tutêrsınız mı aklınızda, nelär yaşadınız, açan giydiniz o millet rubalarını da çıktınız insan arasına? Pek käämildi. İnsan, hiç kimsey beni tanımardı. Bän hepsinä seläm verärdim dä, açan tanardılar, ani bän, portredä çıkmaa. Bän isteerim seninnän portredä çıkmaa. O zaman kalpak ta diktiydim. Adamnara kalpak giydirärdim. Kuşak. Kona, kuşak. İnteresti pek, başka bir enilik bir şey. Da te o zamandan sora katıldık birkaç yıl sıradan şarap örtüsünä, sora Hederlezdä vardır, Çadıra gittik. Da te bölä kullanêrız şindiyädän. Aylä tradiţiyalarını inceli ölä hem dä koruya-koruya korudêrsınız evinizdä hem dä yaşadêrsınız. Çok sıra programa sizin evinizdä çıkardık. Çok sıra musaafir karşıladınız. Hem dä geler jurnalistlar, operatorlar, programa götürücüleri. Neçinsä herzaman da düşerlär sizin evinizä. Var bir büük başçanız, neredä gagauzluk yaşêêr. Hemen dä onu deersiniz dışarda bir meydanı, neredä portredä çıkmaa. Bunnar için portretlerdä gördük. İmeklär dä pişirersiniz, hamurdan da türlü işlär pişirersiniz. Siz bunu halizdän içinizdän beenersiniz. Bu diil kamera deyni, kimsä lääzım, ama siz bunu kendiniz seversiniz. Bu kadar var mı nicä sevmää kendi milletliini, kendi gagauzluunu? Bunu, ani insan sever, deyecez. Bu bir. Onu lääzım yapmaa da. Zerä sän pak laftan getirtmää, bu bişey gelmeer. Deyecez, var insan, ani annadêr gagauzlar için, kendi kulturası için, ama yapmadan, bişey dä göstermedän, diil bütün onun annatması hem dä göstermesi dä. Bu da dooru. Acaba unukalarınız geerdän büüyerlär, onnarın da ikicii burada yanınızda. Onnarı ne zaman katêrsınız, neyä katêrsınız ki göstermää gagauzların adetlerini, sıralarını, kulturasını? Te bu fotograf, ani geldiydi, Nikolas Rigetti, geldiydi kasımda. Biz onunnan, o söledi, ani geleceymiş Hederlezdä dä, te bıldır Hederlezdä gelecek, Komrada çıkaracek Hederlez örtüsünü. Bän dä sordum ona, bizä yakışacek mı geläsin yılkyazında çıkarasın bizi portredä? Deer, savaşacam. Da bän ona düzdüm bir başka fotozona. Geldi taman, yabancılıkta var çocuum, musaafirlää, vnuçkam geldiydi, Vika. Sora buradan Maşenka, o küçüü Yulä biraz büüdü. Da raz geldi ölä bıldır, ani hem Paskellä, hem dä Hederlez, onnar bir aftada çıktılar. Da Nikolas Rigetti geldi, da çıkardı bizi genä portredä. Da ölä interes, ani o küçüü dä, küçüktü taa, 2 yaşındaydı. 2 yaşındaydı. Da öbür vnuçkam da Vika, ölä interes olduydu. Bän onnara, bunnarın vardı rubaları, a Vikanın yoktu. Aldık ona bir fistancık, diktik bir fıta ona, bir çiçek kulaana. O da bizimnän katıldı. Da oldu pek gözäl fotolar. Bakacez mı onnar? Bakacez. Bakalım, siz dä bir kommentariy yaparsınız. Te Yulä. Çiçeklär arası, taman çiçeklär dä açtıydı, güllär. İlkyaz çünkü. İlkyaz, da. Bizim genä svatyamı teklif etti, kayıl oldu, karı sevindi. Te gelin küçüünnän, Yuliynän. Ne kadar şıralı hem dä zengin gagauzların el işleri. Göreriz palaları da, dokunma işleri dä, giimnär dä. Onnar da koloritli vererlär. Gözäl olêr, deyecez, gagauzkalar ne işlär yapardı, dikärdilär ramka mı, kilim dokardılar. Onnar pek şıralıydılar. Zerä yaşamak zordu, onnar savaşardılar gözelletmää içerisini, olsun şıralı renklär. Da girdiynän içeri, deyecez, odaya, makar sevinsin adamın gözü. Te. Ana kızınnan. Ana kızınnan. Sofra başında. Sofra başında hem dä, nicä dä olmasa, açan var haves, saalık, gözäl dä durêr. Te burada svatyam maşinkaylan iplik sarêrlar. Bän gösterdim, nicä iplik işleerim. Oldu biraz diişiklik, fotozona, başka zanaatlardan gösterdik. Te svatyam iki vnuçkasınnan. Te bu vnuçkam, ani aşırıdan geldi. Gözäl, renkli, ilkyaz, çiçek herersi. Günaa çıkarmamaa patredä da olsun ne anmaa. Te kozanak, zepaskellär az geldi, boyalı yımırta masada. Bu patret, angısı yarışmada da kazandı eri. Da. Ne gözäl. Patretçilerin işi o kadar incä, hem dä onnar o kadar momentleri gözäl nışannêêrlar. Ani o momentleri beki etiştirämeeriz bölä proţeslerdä görmää hem dä esaba almaa, ama o kadar incä tutêr o momentleri, ani te bunnar halizdän dä çok vakıda kalêrlar. Da, var kısmetimiz, ani geldi o fotograf Nikolas Rigetti, çok saa olsun, Vera da. Ani haber etti bana da, bän dä var havezim da, düzdük bu fotozonaları, hepsini dä çıktık patredä dä, var neylän, var ne siiredelim, başkasına da gösterelim. Dooru. Uşaklarınıza deyni dä açtıynan bir albomu, siiredeceklär kendi aylesini türlü kıpımnarda. Biz şindi patretlerdä gördük iki millet gagauz yortusuna deyni sizin patretlerinizi. Hem dä belli ki simvollarınnan, Hederlezä deyni naşı konulêr, yaanı mutlaka, kim kaurma, kim nicä pişirer onu bulgurlan. Ekmek masada, Kasımda da bizdä bereket yortusu. Onnarı da gördük. Siz bu iki yortuyu, bilerim, ani halizdän aylenizdä bakêrsınız. Acaba bu Kasım 2025-inci yılda, şindi bizä bu dinnenmä günnerindä olacek, nasıl hazırlanêrsınız Kasım yortusuna, şarap yortusuna çıkacınız mı? Çıkacez siiretmää, zerä bu yaz oldu biraz çok çekimlär, biraz, deyecez, yorulmadım da, ama vardı işim. Da dedim ölä, ani çıkacez, giyinecez rubalarımızı da çıkacez, gezinecez, bakacez, ne var başkasında da, zerä açan sän çıkêrsın sergiyä, sän durêrsın pak erindä dä görmeersin hepsi gözellii. Dooru. Da ölä düşündük, ani çıkacez, gezinecez. Evdä dä hazırlayacez bir imäk dä orada. Beki uurayacek bir musaafir, olsun neylän karşılayalım onnarı. Da genä millet rubalarınnan. Saa şey sölä. Aha. Sizin üstünüzdä şindi, ne kadar annadêrsınız, hep bir siiredeyim gözäl giyimnerinizi. Bu enisi dä kat ruba, angısını diktirdiniz. Bilerim, ani kocanıza da diktirdiniz. Unuçkanıza da diktirdiniz. Kaçıncı kat ruba? Saymadım. Çok var. Var, var. Onnar da şıralı-şıralı renklerdä. Nesoy renklerdä gagauzkalar taylar kendi rubalarını taşıyardılar, millet rubalarını? Renklär, gençlär taa açık rubalı taşardılar. Kim ani yaşlı uje, bän sayılêrım, diilim ki o kadar pek genç, taa tölä taa koyu rubalar, koyu renklär. O kadar ki kocam beener eşil renk. Bän dä kendim beenerim da diktirdik eşil renktä. Sora var, başka renktä dä diktirdik, ani olsun diişiklik. Hem dä ölä beendik, deyecez, bu millet rubaları, ani bu rubalar oldular pek gözäl. Onnarı da günah olacek giymemää bölä yortulara, halis angılarını evinizdä sayêrsınız. Mariya Vasilyevna, karı rubası gagauzkanın millet giyimi neydän kurulu? Fistan, bir fıta, bir batista, şalinka mı, ileri keptar giyinärdilär, açan serinnärdi havalar. Vardır, bilerim, kaynanamda vardı bir plüş koftası. angısı dartınardı, vardı şal, bölä büük püsküllü batiklär, yazın deyecez, onnar da ayıncaydılär, kışın diil çoktan bir portret razgeldi, ölä kadreli şal, da insan sarılıydı. Omuzlarında? Omuzlarında sarılıydı, o sıcaktı da, yapaadandı. Savaşardılar vakıda görä giinmää. Boyuncuklarınız herzaman liftlarınızda, üzünüzdä donaklêêrlar sizi. Bän esap alêrım herzaman, açan siz giyersiniz millet rubasını, çiçeeni mutlaka takêrsınız, başınız dartılı, burada mutlaka donaklar var. Fıtı belli ki dä var. Kostümünüz pek gözäl, hem dä kıvrak olmuş, hem dä çiftä dä bu Kasım yortusunda biz dä savaşacez sizi aramaa da görmää bu yortuda da. Acaba neçin lääzım herbir millettä, gagauzlar özelliklän, ama herbir millet neçin lääzım kendi millet giimnerini yaşatsın hem dä onnarı ileri dooru götürsün bizim gençlerimizä? Bän söleyecäm bir, ani, deyecez, şindi insan gezer, nesä ruba taşıyêr, o bir. No olêr hepsi bir türlü, da yok nicä söleyäsin, ani bu rus mu, moldovan mı, gagauz mu, ama açan sän giinersin kendi millet rubasını, kär bilmesä dä adam, ne dindän bulunêrsın, sorêr, laf açêr, neçin ölä, neçin bölä da. O bir taa biler, nicä bu işlär, deyecez, kimdän nicä. Ruslarda başka türlü, moldovannarda başka türlü, gagauzlarda başka türlü. Biz gittiydik Türkiya festivalä. Hep halklar arası olduydu Türkiyanın 100 yıl yıldönümünä. Da gittiydik Ulyana Trandafilovaylan da, o baalantı tutardı. Sormuştu, lääzım bir pavilyon düzmää. Ne koymaa o pavilyona? Da bizä ölä söledilär, ani te açan yaklaşacek, deyecez, kim ani kurêr bu festivali sizin pavilyonun önündä, onnar annasınnar, ani bu gagauzların pavilyonu. Da ölä düşündük, ani götürecez ara kırma kilimlär, güllärlän, kendimiz düzünecez. Söledilär, ani olsunnar, olmaa millet rubasından giimni. Da biz oraya götürdük, da düzdük ki, bizim pavilyon hem gözäl. Hem şıralı, hem dä gözäldi. Hem gözäldi. Te bunda mı siz te şindi dooru laflar sölediniz, aradık güllärlän palaları, onnar gagauzların simvolikaları, onnar gagauzların ornamentları, gergefleri, o ne halkı gösterer, açıklêêr. Siz nesoy gagauz rubalarında nesoy elementleri, gergefleri seversiniz mi? Ne seversiniz? Kilimleri severim. Nicä vardı ileri, el işi kukaylan dikili, örülü türlü gergeflär, çarşaflar, masa üzülär. İnsan ileri, açan bakêrsın o ilerdän o işlerä, o çarşaflara, inanacan gelmeer, ani onnar elnän yapılı. Zerä pek incä iş, hem dä lampaylan onnar bu işleri yapardılar. Gecä, karannık mı, nesoy, lampa yakardılar. Kaynanam deer, poponets yapardık, deer. Da dikärdik o ramkaları, o doroşkaları, örärdik mi, savaşardık. Ani gözelletmää bizim yaşamamızı, içerimizi, deyecez, bir düünä mi hazırlanardılar, bir çiiz mi hazırlardılar. Onnar hepsi eldän geçärdi bu işlär. Da nicä dä olmasa, olardı yarışma ayledän ayleyä, bunun bölä gözäl ramkaları, öbürünün taa gözäl, biri-birindän almaa örnek. Bilerim, ani bir insan annattıydı bana, deer, naşam, deer, verdi bana bir tipar çıkarayım, bir ramka dikmää. Söleyämeyecäm, ne vardı o ramkada. Bän, deer, yaptım kendimä da sora vermiş bir kumasına. Ey, küsü oldu. Neçin tiparı gösterdin da başkasında da olsun ölä? Olmasın. Pak onnarda olsun. Hem dä herkezin var kendi, deyecez, stili. Stili, hem dä olmasın hepsindä bir türlü. Olsun, ayrılsınnar. Bu taraftan bir kıskançlık vardı. Vardı, vardı. Aha. O da ilerledärdi hepsi işleri ileri. Zerä açan yok interes sendä, deyecez, sän pasiv bakêrsın, te bu yapmış ölä, bu yapmış bölä. İlerlämeer ortalık. Aha, erindä durêr. Açan sän görersin bir iş dä dersin, ani bän dä var nicä yapayım da, var nicä yapayım taa gözäl. Te ozaman da ilerleer bu işlär. Yapmadan bişey olmêêr ileri gitmää. Doorusunuz. İ gagauzların giimnerindä ne soy gergefler seversiniz, ne soy resimner seversiniz? Bakêrım, sizdä şıralı-şıralı. Düzülü doz-dolaya çemberinizdä, önünüzdä plankada gider fistanda enneriniz, fıtınız, etekleriniz. Bän söleyim doorusunu, şindi çekettilär bu işleri bölä yapmaa, bölä simvollarlan, isteerlär. Bän danıştım ustacılara. Da onnarlan bilä. Zerä bän ne soy beenerim, deyecez, onnar söleerlär, ani bölä yakışmêêr, te bölä taa gözäl. Onnar var kendi, kim ani bu işlän zanaatlanêr, onnar görerlär onu başka türlü. Da bän bırakêrım ustaların ardına. Da onnar da biraz, deyecez, söleerlär kendi düşünmeklerini. Biraz bän dä bitki-bitkiyä bölä çıktı. Ne soy acaba tradiţiyalar isteersiniz gagauzlar yaşatsınnar ileri dooru? Diil çoktan, ilkyazın, genä Vera Garçova aradı beni. Da söledi, ani var kinokompaniya Netflix, da çıkarêrlar dokumental kino Moldova için. Da isteerlär göstermää bizim Moldovayı turizma uurunda, ne soy insan yaşêêr, ne soy ruba taşıyêr, ne soy imeklär yapêr, nicä yaşêêr. Da telefon açtı bana, deer, onnar, deer, kim hazırlêêr bu kinoyu. İsteerlär Gagauziyada da çıkarmaa bu kinoyu, bir süjet. Da var mı nicä, deer, tötä Maşa, vereyim sizin telefonunuzu, kim ani koordinator o kinokompaniyada, proektä. Lafedäsiniz onunnan da bakasınız, annaşarsınız, uyarsa sizä, gösteräsiniz bişey onnara. Telefon açtılar bana da sorêrlar, naşey var nicä gösteräsiniz siz, ani imenno gagauzları gösterer. Bän dikerim kalpak, zerä bobam, dädum keptar, kalpak dikärdilär. Keptar bän var nicä dikeyim, ama onun uzun istoriyası, onu lääzım hazırlayasın derisini. Ama kalpak dikerim. Da söledim, ani deerim, var nicä kalpak göstereyim nicä dikmää, var nicä göstermää nicä gözlemä yapmaa, iplik işleeriz, yapaa dideriz. Da onnar dedilär, nicä kayıl oldular. Onnar kayıl oldular, onnar. O kadar ki onnarda vardı bir, deyecez, şart, bir usloviya mı şey? Bir usloviya, da. Ani ili inglizçä, ili moldovanca konuşmaa. İlktän deerim, bän daje bilmeerim, nicä söleyim sizä, deerim, bän düşünecäm biraz. Kocam biler moldovan dilini, o üürendi okulda moldovanca. A bän dä, ani bobam bilärdi moldovanca, bän dä okulda üürendim, dildim bitkidä. Bilärdim. Sora bizim bu işimizdä çiçek sattık, insannan vardı işimiz. Da moldovan dilini kullanardık, zerä insan panera gelärdi. Sora düşünä-düşünä kayıl olduk biz. Da geldi, значит, kayıl olduk pay almaa hem dä göstermää onnara. Geldilär Rumıniyadan onnar, Oana Mihai, hem dä onnarın prodüseri Çarli Uotli. O kendisi Velikobritaniyadan. Geldilär da çıkardık. Lafettik moldovanca. Da şindi çıktı o dokumental kino Moldova için, da orada var gagauzlar için. Biz gösterdik. Kimi portretleri biz taa şindi bakacez. Biz maşinkaylan yapaa dittik. Onnar çıkardılar bizi. Yapaa dideriz. Dädu Vani Papşoev alêr. Lääzımdı göstermää, neylän zanaatlanêrız. Te bu Oana Mihai, Rumıniyadan. Te bän kalpak dikerim. Diktim kalpaa, giidirdim musaafirimizä, te bu Çarli Otli, o prodüser. Portretleri dä siirettik. Konuşmamız da yaklaştı kendi sonuna. Ne acaba isteersiniz dilemää adama, bizim yaşayannara, Gagauziyanın musaafirlerinä Kasım yortusuna karşı? Kasım yortusuna karşı isteerim dua etmää bütün dünneyä saalık, usluluk, da teklif etmää hepsi musaafirleri gelsinnär bizim şarap yortusuna, da görsünnär, nicä gagauzlar yaşêêrlar, nicä konuşêrlar. Hem nicä kullanêrlar kendi gözäl tradiţiyalarını. Saa olasınız, Mariya Vasilyevna, katıldınız programamıza. Bizimnän birliktäydi bu sabaa vakıdında Mariya Arnaut Komrat kasabasından, angısı tarayıcı oldu bu 2025-inci yılda halklararası uurunda portret yarışmasında ana hem uşaklar millet giimnerinnän. Musaafirimizi geçireriz, programamız da ilerleer.